Guys, good morning. Mayong buntag sa tanan. Guys, pipitas lang ako ng kalamansi guys. Gawing juice guys. Okay, so. Kaunti na lang natira guys. Panay pitas dito guys eh. Di ko alam nangunguha guys kung kasama ko ba sa trabaho o ano. Kasi pakunti ng pakunti yung bunga guys eh. Okay, so. Kinang. Priskang priska. Okay. Pwede na to guys.